Пӱӱл Хакас Республиканың Ӧӧркі Чӧбі 25 чылын таныхтапча. Закон сығарҷаң ӱлгӱні тӧстирінде араласхан, пу кирекке пос саринаң улуғ хабызығ иткен улусха Ӧӧркі Чӧптің кнезі алғыстас пічіктерін читірген. Аны алғаннар санында Ӧӧркі Чӧптің ікінҷі хығыртиның депутаты Юрий Чертыков. Ол тоғынған туста 1997–2001 чылларда бюджет хоостыра улуғ таластар парҷаң. Сидік полған ахча кірерінде. Аннаңар ниме, кӧп предприятиелер ниме, налог тӧлебес ӱчӱн льготалар сураҷаңнар. Аны улуғ талазылар парҷаң ол саринаң. Паза пілчезер ниме, чал ахчазы тӧлебинчең, чылға чит парҷаң. Зачёттар хоостыра тоғынарға килісчең. Ну, полған тустың постарының сидіктері. Ахча сӱрее пӱӱн дее хатығ турча, республика алымы ӧсіп одырча, аның сині 22 миллиардха читче. Хакасия экономикадағы чидіглерінең Россиядағы иң артых пис регион санына кір парған, таныхтаан финанстар министрінің орынҷызы Денис Голощапов. Промышленностьті алза, хара тас аннирында кӧріндіре ӧзіс пар, че налог тӧлеглері пілдірте син парыбысханнар. Депутаттар сананыстарынаң парысхан налогты хара тас предприятиелерінең не 4–5 миллиард чыып аларға чарир. Пістің бюджетке пірдее тӧлебинче нименің, алюминиевый предприятие Дерипасканың. Олар тоже, если ол тоғыс апарза, я, если алюминиевый предприятие пістің уже ішкі алюминий Хакасияда, аны бюджетте тӧлеп салза, я, налог на прибыль бюджетке килзе, я, то пістің ещё хозыл парар ол бюджетне. А если ещё Росгидро, я, тоже налог прибыльдең тӧлезе пістің, то пістің вообще бюджет 30 миллиард артығ муғыл парчых. 2016 чылның бюджеті 92 процентке толдырылған. 28 программаның парчазын пӱкӱле чуртасха киріп аларға киліспеен. Оларның пірсіне, кічіг паза ыраххы аалларны тилідерге, 39 миллион позыдылған. 2013 чылдаң пеер пу кӧстег хоостыра 95 аалға 170 миллион хорадылған. 4 чыл аразына мал саны кічіг аалларда 15 процентке хозыл парған. Асхыс — Пирік чол чолны тыхтирға 141 миллион парыбысхан. Хакасиядағы 601 чуртағҷы иргі турадаң наа орынзар кӧзіп алған. Оларға 12 муңа чағын квадратный метр чурт пӱдіріл парған. Пу даа чылға пӧгіннер кӧп. Приисковыйда школаны прай пӱкӱле тыхтабызарға. Анда пиріл парған ниме, 12 азыра миллион салковай. Ол тоғыс иділ парған. Паза ікі спортзал тыхтап саларға, Сарыладағы школада, паза Кобякова школазында. Ну, паза даа пасха ниме, хысха тимнеліс тоғыстар иділер. Ахча идӧк пиріл парған. 2016 чылның бюджеті азых чоохтазығда ӱзӱріл парды. Ол республика пазының кибірліг сан пирізі соонаң иділче. Амды сессия ӱзӱриине сығарылар.